ile uthundeza amaKrestu uJohane ukuba azi ukuthi uYesu Jesus unguKrestu, the Messiah Christ, because ebebhala ngexesha ebefaniswa uYesu nabanye abaprofeti nabanye oonyana bakaThixo ababiziweyo nguThixo okokuba asindise ihlabathi ngabo. But xa uYohane ebhala le gospel ebetyhila okokuba there is something more kuKrestu. All right. More than Moses. All right. More than Elijah. More than Samuel. More than Isaiah, Jeremiah, more than John the Baptist. Something much more. Hallelujah. Uthi kuJohane, I write this gospel that you may understand and believe. Through that belief, obtain true life, that you may not perish. Yes, Lord. But uphile ngonaphakade. Hallelujah. Zininzi izinto esizikholwayo. But olokholo alusiniki into. Apha uYesu uJohane uqala for the first time atyhila into yoba olu ukholo lokukholwa kuYesu lunika ubomi, luphulaphuli lunika impilo, lwenza okokuba izinto zibe ntsha. Yile nto baphulaphuli uyawuzuve uPetrose uPawulos esithi izinto ebendizibale ekuthini zinkunkuma zinzuzo xa kungoku ngenxa kaKrestu ndizibalele kuthini zinkunkuma, because Jesus makes things new. Yes. And Jesus, through him you obtain the essence of life. Yes, Lord. Oh, we obtain the essence of life. Glory to Jesus. We exist in this world. We exist in this life. But in Christ, not only do we exist in this life, kuYesu baphulaphuli, we get kuYesu the life baphulaphuli ekukuphila, not only in what we see, but to live also in what we do not see. Wathi umkiliki enye imini baphulaphuli etolika endityhilwa uJohane ukuba ubani ukuKrestu sisidalwa esitsha. Bonani into zakhe sisuke zantsha because kuKrestu baphulaphuli sifumana ubomi beyond existence. Life in the true sense. Glory. Baphulaphuli, even noba bekunothiwa kuthathwa imicroscope kaThixo kujongwe aboni erased from the surface of the universe by the deadly sin saSatan. Kodwa xa kujongwa abakuKrestu ngemicroscope kaThixo bekunothiwa bayaphila, because what we cannot see in the spirit kuKrestu we experience it. Hallelujah. Ndizama nje mpostile Nkosi yam ukutyhila into ethethwa nguYohane. Yes, Lord. Silapha ke mpostile
chapter 16. Ewe. Know this. Mighty God. Know this. We live in a world of confusion. Nkosi yami. Phulaphuli siphila kwilizwe lokudideka. Nkosi yami. Kwilizwe esiphila kulo. Truth is subverted by reason. Inyanyathwe inyaniso by facts of justification. Mighty God. Siphila kwelo lizwe. uYesu baphulaphuli chapter 15 wayeqinisa intimacy nabafundi bakhe xa esithi ndingumdiliya wenyaniso umlimi wawo kubawo. Wayeqinisa the bond between Jesus nabafundi bakhe baphulaphuli. He was imparting a transfer, his own joy that carried him through his hardship. Kasebenza umsebenzi wezulu uYesu baphulaphuli aphake chapter 16 uYesu reveals uchila izinto ezizakubakho uYesu in his state of omniscience. uYesu chapter 16 uchila izinto ezizakubakho emva kwezi sibonwayo. John never fails to be the dipeptide that he is. Yes, Lord. uJohane baphulaphuli i-dipeptide. uJohane in the sense that uthetha izinto ezaziwayo. uJohane baphulaphuli kodwa kuquke uJohane aphethuke athetha izinto zaphezulu. uJohane baphulaphuli xa wafika umoya wenyaniso uJohane uyakunikhokhelela kuyo yonke inyaniso. baphulaphuli into yokuqala ethethwa apha kukugxothwa kwabafundi kwisinagoge. into ethethwa nguJohane uthi okokuqala xa etyhila things that will take place when Jesus has left the world. Jesus. baphulaphuli basawulinda uYesu angabikho emva koko banigxothe. Nkosi yami. uJohane mamukheyi uJohane Mighty God. uJohane baphulaphuli xa senithi ke uJohane xa nigxothwa ngabantu abathi bangabakaThixo banoThixo kodwa bengamazi uJesu. Nkosi yami. baphulaphuli nizawugxothwa ngabantu abathi siyakudumisa siyakuvuma intoba Nkosi yami. uYehova kodwa abo bantu banigxothe. baphulaphuli wakwayibona inkokeli yecawa xa amarhamente wadiscriminata inabathandayo inaba bangaziwana amagama. baphulaphuli ithi behavior yale nkokeli ibenze baluze i-enthusiasm for uThixo. babhekele nangoku icawa is being organized in a new way. Yes. Icawa after Corona. Hallelujah. Icawa is being organized. Yes, In Lord. a new way. Bakho abasakuthi kayibuya icawa davuya. bakuthi kum masiyadlula Yes, Lord. kodwa bakho
abazakuthi itheni cawa operate ohlobo abuyumva kodwa uYesu wathi kubo xa nigxothwa baphulaphuli nigxothwa nisimka endlini yesikhungu senazi njengoba ndabanani uYesu baphulaphuli yalukuthi kuni in his bodily absence ecaweni uYesu is with us spiritually. Yes, Lord. Because his bodily absence does not really mean his absolute absence. Bafunekayo amaKristu xa uYesu engekho nothimpostile. Mighty. Yini Thixo nothimpostile. uYesu inhloko yecawa kodwa uyakwazi angabikho kwicawa operate icawa kodwa engekho uYesu ikhutshwe intlanganiso ikhutshwe inkonzo kodwa engekho uYesu baphulaphuli iagenda xa uyijonga ubona intoba akakho wake wathi umculi okude noThixo usebumnyameni kodwa ndizokuthi xa nifika apho seniyazi intoba uyeza umthetheleli uyeza umthetheleli haleluya baphulaphuli namaxesha obicawa baphulaphuli operate kathakakho Yesu namaxesha abantu abangenanto babuyisa umva namaxesha oba abantu abazizityebi banganikwa Yesu basengwe imali baphulaphuli ngoba know this impostile. Nkosi yam. Know this. Both the poor and the rich are poor in the church of God. Come on, Eva too. Asondive mphulaphuli. Omabini amahlwempu nesityebi amahlwempu endlini kaThixo ngoba mamukheyi noba isihlwempu inganyanyathwa ligxothwe kuhanjwe phezu kwenyawo zalo kurhwaphilizwa isipaji sesityebi ngoba icawa iyakwazi uyenza loo nto kodwa ndizokuthi ngaphandle koKristu nesityebi esityelwa imali silihlwempu baphulaphuli uYesu ningekum anakwenza nto ngokuba isebe lingenawuthwala siqhamo ingekho apha emdiliyeni ngokunjalo xa ningekum anakwenza nto ngoba unemali noba ulihlwempu udinga uKristu ukuze ube sisityebi wathi umculi wathi ukuze basindiswe wenza ngesibele wabanika unyana wakhe. Yes, Lord. Hallelujah. Mpostile Nkosi yam. xa the wafika umoya wenyaniso athe wafika utsho lo mbhali uyakunikhokhelela kuyo yonke inyaniso. Hallelujah. Baphulaphuli into esibini ethethwa nguYesu uthi uYesu ndifanelwe my disciples I am meant to depart from this world. Nkosi yam. Ndifanelwe ukuthi ndimke. Nkosi yam. Wathi uYesu I tried to make sense of the will of God. Yes. I tried to reveal the essence of the spiritual life.
But now I have to depart. I have what Yesu ubandimke. The magnitude of greater things are revealed when a great leader leads you beyond his leadership. A great leader will lead you beyond what you can see, even if it is beyond himself. Mighty God. A great leader, uYesu sangathi akugqiba jongani kum watshintsha ifocus ngoba esithi icawa there is something more that they need to see beyond Jesus. Say with me, see beyond Jesus. Yes, Christians, see beyond Jesus Christ. Hey, Jehovah. Embostile. Ngeruthi embostile. Jesus. Ndenza isimemo kule nkonzo. Jesus. Soba sibone. Yes, Lord. Beyond uYesu. Sibone beyond lento uYesu ayibonayo. Yes, Lord. Ivuisaya wamnyaka wakufa kokumkanuziya. Ayibona inkosi. Hallelujah. Oh, Mama K, we need Christians that will be able corona to see beyond Jesus. Yes, Mama K is not threatened by what will happen when the Holy Spirit comes. Because he knows that beyond Jesus, God Almighty is standing still in his glory. Uyesu uyayazi into yobana beyond ukufika kwakhe emhlabeni uyeza umoya namandla osakuthi xa ufika ilanguage yehlabathi ithubathubeke zithi izinto ze-limitations zasebhabheli kwinqabende ziriveswe bakhwaza aba asingamagalilina kutheni sibeva bethetha ngezakomakwethu intetho because beyond Jesus there's something big. Glory. Hallelujah. Ukuthi mpostile kasibuyela kwicorona. Hey Nkosi yami. Uzuncede ungenzi ezazinto ubuzenza. Hey Nkosi yami. Mumki, I'm driving us to a bigger picture, a church beyond corona. Glory. Umono omkhulu wathi uYesu Kristu yena umkhululi umthetheleli uzakufika xa wafika umoya wenyaniso uyawunikhokelela kuyo yonke inyaniso. But this is a warning that Jesus is giving them. Yes, Lord. Umoya oyingcwele xa efika akazubheva njengoYesu woxolo. Umoya wenyaniso into yokuqala asawuyenza mamukheyi njengoba amaKristu edanile ihlabathi livuya in the time of Nero zonke iempara zalidanisa ibandla. Baphulaphuli usukela kuNero ukuza zonke inyoka zayidanisa icawa. Kodwa uthi uYesu singekezi xa wafika ihlabathi lisawudana ngoba uzawuligweba umoya wenyaniso ngenxa yesono nina nivuye. Ewe Nkosi. Hey Nkosi yami. No, this is Mbushti.
uthethwa apha ngeparaclete, umoya oyingcwele, the friend, umoya wenyaniso. Yes, Lord. The spirit of truth. Uphulaphuli ujika izinto wakwaThixo. Uphulaphuli uthi ke ngoku into yokuqala azawuyenza umoya wenyaniso uzawunikhokelela bafundi bam kuyo yonke inyaniso, not only to iChristology. Abantu bacinga intoba uThixo uphelele kwiChristology. uThixo kodwa uJohane ekuqalekeni ulizwi wayekuThixo, enguThixo. The magnitude of his divinity is beyond our comprehension. Yes, Lord. Yes, Lord. From generations, oh Mabukay, and generations, sijonga uThixo. No, this in this way. What? Ethe wafika umoya wenyaniso, yena uyakunikhokelela kuyo yonke inyaniso. Notice mpostile, notice uthi Yesu mamukheyi umoya wenyaniso. Funa ukuva impostile, funa uvele nto mpostile, funa uvele nto. Kweli lizwe siphila kulo ayikho inyaniso, ayikho. Kweli lizwe esiphila kulo baphulaphuli iyabhujiswa, igwintwe, ibulawe inyaniso. Baphulaphuli kweli lizwe yathi yawuhamba kulamathambeka aseBhethane phambi kweprocession, imani sithi tima indlela, tima ubomi, tima inyaniso ahlangana amadoda ecawa aziplot. John 11 baphulaphuli waqhitywa oba mayigwintwe inyaniso. Baphulaphuli sicinga intoba xa umele inyaniso kweli lizwe uzawuthandwa, eli lizwe yagwintwa inyaniso. Kodwa nazi indaba esilungileyo, umoya wenyaniso xa efika ihlabathi lidana uzawunikhokelela, not to a partial truth but kuyo yonke inyaniso. Hallelujah. Nkosi yam. Funa ngithetha loo nto yodwa ndiyeke ke mpostile uthi Yohane uzawunikhokelela kuyo yonke inyaniso. Babembonile uYesu bakhwaza besithi mamukheyi ubani nalo lentalulanyelwa nangumoya alolwandle. Babembonile inyaniso baphulaphuli, kodwa inyaniso yayingaphelela ngapho. Inyaniso baphulaphuli, inyaniso ukwimibuzo engenamphenduli ethi utheni imizamo yamalungisa ingenampumelelo kweli lizwe, kodwa imizamo yabakhohlakeleyo iphumelela. Imibuzo enjalo engenamphenduli, imibuzo ethi xa uThixo elithanda ihlabathi kutheni ihlabathi lidominethwa ubumnyama, kutheni inkohlakalo igunyile ehlabathini. Baphulaphuli kodwa xa efika umoya wenyaniso, wathi umbhali wamaHebhere kubabo bakhanyiselwa basiva isipho sasemazulwini abangamadlelane
ngomoya oyingcwele bayeva incasa yelizwi likaThixo ekudala ingaviwa lihlabathi. For the first time ilizwi likaThixo akufika nanencasa. Yes, Lord. Elukuthi mbostile ke sasawuthandaza. Jesus had much more to teach. Yes, Lord. But this is the problem. Isimo sabo sasemoyeni abengenako ukuzithwala ezinye izinto ezingaphezu kwezi uYesu sebafundise zona. We're not matured enough intellectually and spiritually. Kudingeke zivalile imbombo zone zomhlaba so that the world may suffocate. Kungangeni moya uvuthuzayo woventilator ihlabathi. But uthando lukaThixo wavela isithunywa ngasempumalanga. uJohn chapter 7 kwisitshilelo sakhwasa usanukulona ihlabathi baphulaphuli watakutsho ukuthi usanukulona ihlabathi uthi umbhali wesitshilelo sesuka isithunywa sezulu esivalileyo imbombo zone ngoba sithi isithunywa sasempumalanga kudingeka injoba siqale sibatywine emabunzini abakhonsi bakaThixo emva koko senilone ihlabathi. There is more, but we cannot understand these things for now. Hey, Nkosi yami. There is more to reveal about God. Uthi ke lo mbhali mamkhe le ndawo ndiza kuyo xa athe wafika. Yes, Lord. Umoya wenyaniso into yokuqala azawuyenza uzawunikhokelela kuyo yonke inyaniso. Baphulaphuli nizawuthi benimazi uThixo enguThixo nje wenceba engazange iphele kodwa tshile ezinye izinto malunga noThixo. Wavuma into esithi ndingokuqala nokugqibela, ndinguAlfa noOmega. Nazo nesitshixo senabafileyo magnitude yokutyhilwa kwabuthixo ngubani xa icawa ibuya after corona. Go deeper into the spiritual realm that you may see God in the true sense. Yes, Lord. Hallelujah. But still we have seen the church. We have seen the church. We have seen people who are pretending to be the church. We have seen abantu ababizweyo. We have seen all of them. We have seen abantu abanamandla. We have seen them. But there is something we have not yet seen. There is something we have not seen. Xa uThixo baphulaphuli echabalalisa amandla obubi uphakame amandla wokulungileyo baphulaphuli. Yile nto athi uThixo uJohane baphulaphuli xa uJohane ebona isiphelo siphela kakubi isiphelo sehlabathi walila uJohane lathi izulu sonila ingqambo kaDawu funyenwe ikwayisile ukuvula incwadi enamatshumi asixhenxe. Things will not end in tragedy. Yes, God Almighty will end everything. Oh my
Mama K. Hallelujah. Comedy, things will not end in sorrow. Yes, Lord. Uzakuthi umculi ka uThixo elisonga ihlabathi makathunyiswe umkhokheli kalomsekelo wakhe ungasweleki umlandeli wasemkhondweni wakhe ilento yathi uJohane emva koko dabona isihlwele esikhulu sithanduluka yeswele elikhulu uzuko nokubongwa amandla kulo uhlele etroneni nakwimfana esasulweni setrone ngoba ufanelwe ludumo nozuko nembeko namandla. Yes, Lord. Because mphulaphuli ka ubomi bakho uThixo engekabugqibi ukubushape ibangathi is a life of sorrow. Kodwa amaKristu ndizokuthi xa efika umoya wenyaniso zawutyhilwa into zonke simbona uThixo. Oh Mama K, simbona uThixo esenza izinto ezinkulu. Mphulaphuli ukutsho ke mpostile intoni inyaniso sithandaze intoni inyaniso Mama-K ayibuza uPilato eKaphatha wakudala yaphila kwilizwe elingayaziyo inyaniso. Mphulaphuli intoni inyaniso inhlalo nempilo nentsika sobomi abantu abakholwayo ayithethwa yenziwa inyaniso. Mphulaphuli conformity to facts inyaniso. Mphulaphuli conformity to actuality inyaniso. Conformity to faithfulness. Yes, to origin. Mphulaphuli wabasabunjwa entando kaThixo inyaniso kukuthi xa sijonga umntu sibone umfanekiso kaThixo inyaniso. Mphulaphuli inyaniso is the embodiment of God living in the world. Inyaniso. Nkosi yami. Xa sithi uJohane xa athe wafika umoya wenyaniso uza kunikhokelela kuyo yonke inyaniso. Nothethwa uJohane Mama K ngoku-understanding kaJohane umoya wenyaniso is a true display of the presence of who God is and what God can do in the world. When that has been displayed, portrayed, or presented accurately, that the world may know who God is. Hallelujah. By our presentation, then the truth and the spirit of truth is that embodiment of the presence. Wamuchikwati engekho ngomzimba emhlabeni kodwa umculi nothaniswayo enkonzweni kwangazisiwiso wamkelwa elukholelweni imangaliso. When God is present in the world, uJohane esithi uJohane xa kucaca injoba ihlabathi livalelwe sisono uYesu esithi bawo baqolele kuba bayazi into abayenzayo. uThixo aqole nyani because baphulaphuli kuYesu we see God in the true sense. Hallelujah. Yes, Mamposti.
ezibangoku sidlala lengoma ndifuna umuntu omamele lenkonzo ndithi kuye ngoko kukonento ezivakalayo the second wave ye corona whatever will happen ndizokuthi kuni kodwa zenazi intoba xa umoya wenyaniso efikile baphulaphuli yonke into econfusayo ngebandla nangoThixo izawutshilwa. Nkosi yam, haleluya. Umculo wasewisile icawa iyaphela umyali egqibela owaphulaphuli asesilibulela ilizwi esilivile zokuthi maKristu icawa denomination will never be the same after corona. Funani tani ubukumkani ukaThixo ubulungisa bakhe zonke zinye zakongezelelwa ilethwathi umbhalo waseEfese funani into zaphezulu apha khona uKristu so that lecawa esemhlabeni izama ukuphila phansi kwecorona umoya oyingcwele anenika amandla uze nikwazi umelana nezilingo sexesha lakaloku nje makanithande uThixo makanomeleze makaninika amandla makaninika uxolo bathi abantu abaphelwa ngamandla uThixo abambathise haleluya abambathise haleluya Profethi ebona abathembela Yehova bawuhlaziyeka emandleni bawuphaphazela amaphiko njengenkosi makanomeleze uThixo makanithande uThixo oyini nonke lena libulalekayo elisindwe ngumthwalo isale kumo thembekile izulu thembekile thembekile ulungile. Thank you, Jesus.